Učimo se španščina Latinska Amerika. Tema lekcije: kopalnica. El inodoro. Straniščna školjka. El asiento del inodoro. Straniščna deska. El papel higiénico. Toaletni papir. El portapapel. Držalo za toaletni papir. El lavamanos. Umivalnik. La llave. Pipa. La regadera. Tuš. La cabeza de la regadera. Glava tuša. La tina. Kat. El bidet. Bajd. El espejo del baño. Kopalniško ogledalo. El gabinete del baño. Kopalniška omarica. La repisa del baño. Kopalniška polica. El toallero. Držalo za brisače. El gancho para toalla. Kavelj za brisačo. La cortina de baño. Zavesa za tuš. El tapete de baño. Kopalniška preproga. La toalla. Brisača. La toalla de baño. Kopalna brisača. La toalla de mano. Brisača za roke. La toallita. Umivalna krpa. La bata de baño. Kopalni plašč. El jabón. Milo. El jabón de manos. Milo za roke. El dispensador de jabón. Dozirnik mila. La jabonera. Posodica za milo. El cepillo de dientes. Zobna ščetka. La pasta de dientes. Zobna pasta. El portacepillos. Držalo za zobne ščetke. El vaso para cepillos. Lonček za zobno ščetko. El champú. Šampon. El acondicionador. Balzam.
El gel de baño. Gel za tuširanje. La esponja de baño. Kopalna goba. La secadora de pelo. Sušilnik za lase. La regadera. El bidé. El portacepillos. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna, kom ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.